Hai ripengrang, ia na·simangko potchataia, rimchaksotaia ia gitalgipa video-na. Ian 13 tariko, first one baita kal·jokna, first one-de ian 16 kal·jok, second-de ian baita kal·jokna, ian 72 kal·jokmo. 72 kal·jok, ian first one 16, second-de ian 72 kal·jokmo. Da·ode ian knalde Budbar salmo, Budbar sal. Da·ode na·songna anga name mancha hisap ka·emina on·atenigane. Knalo success ong·jaosa ong·jamo. Unigimin na·song jajrengna nangjawa. Da·alo anga na·simangna ian minus plus ka·eming aro into ka·a rakemingmo. Uanike tariatenga. Unigimin na·song jajrengna nangjawa, ra·aibomo. Knalde anga on·tisa ka·donge kal·enga. Jerangan kal·na sikenga, kal·na man·gen. Da·o joljol ian tarikko niangnamo, tarik knalni tarik ian baita ong·genna. 14, ja 8, 2024mo, direct tariatenok, 2024, 14 tarikniko tariatenane. 14 tarikni house aro ending-ara baita ong·genna. Joljol niangaibomo. Da·ode iano house angni man·baenggipade iano baita ong·genna. Iano 7 aro 2 ga·akengamo, house mo. 7 aro 2, da·ode ending-ara baita ong·genna. Da·o joljol niangainamo. Ending-de iano kal·na nanggipa iano 0 aro 5-an ga·akengane. Iane 0 aro 5 ga·akengamo. Da·ode ia house aro ending-niko kal·on badiako maidake kal·na nanggenna. Ian 57 aro 75 dake kal·bomo. Aro 02 20 aro 52 25 aro 07 70 dake kal·na man·genmo. 07 70 dake kal·na man·gen. Indake cross ka·e kal·na gualpanabe mo. Indake ulta pulta dake cross ka·e kal·na gualpanabe. Indakebamo. Ide nambalan aska kal·aia. Nigimin second-o 7 house kal·genchim ong·oba na·song jajrengna nangjawa. Ianiko ra·e nibomo. First-gipa na·song ia house aro ending-niko gate ra·chengbone. House aro ending-niko gate ra·chengbo. Uni ja·manosa na·song hit number-niko joljol niangna man·genbamo. Aro joljol hit number-ko niangnokmo. Hit number-ora baita ong·genna. Ian da·alde mingdoksan ra·baengane hit number-nikone. Jerangan kal·na sikenga, kal·na man·gen. Da·ode iano ripengrang na·simangko dike mol·molatna sikenga. Angni content-de namjamo, maina jaksi siatanigimin on·tisa sile man·ja, angni content-de namchimotja. Unigimin na·simangna ian ang content namjagenchim ong·oba ian ku·rangchi aganatengamo. Da·ode anga ian jaktingting simina ian content writing-ba sile man·ja. Next time-o anga man·a ong·ode ian pencil ra·genmo. Ia blackboard-ni pencil donga. Iako anga ra·gene. Anga joljol na·songna ian hit number-ko on·atengamo. Ian baita ong·genna. 28 aro, sorry ne. Man·a dipete name siatan jotton ka·namo. 62 aro ian 46 ne. Iane. Da·ode na·songna nike aganatna sikenga. Ianiko ra·on ulta ka·e kal·na gualpanabemo. Ianikode ian mingsasan hit ka·na on·gen. Ian minggni ga·akgnikonmo. Ia 46, 64 aro 26, 62 iakosan ra·bone. Ia minggnikosan ra·bo. Ia minggniko ra·on ulta ka·e kal·na gualpanabemo, ulta jagenchim ong·ode. By chance nikgipana baskobarangde ultaesa gorongbataemo angni on·gipade. Unigimin ultae kal·bo, ulta jagenchim ong·ode. Na·songna loss ong·genmo baskobarangde ultae kal·rongaia. Degimina ia minggniko hit on·on, ia minggnikosan ra·panabe. Ia minggnikoba, oh, sorry, ia mingsakoba 28, 82-koba ra·na gualpanabemo. Degimina first-gipa na·song iako se ra·rikbo, uni ja·mano gnigipa angni on·atgipako ra·na man·genmo. Da·o joljol na·songna ian gnigipa kal·na nanggipako on·atnane. Bang·e on·atjawamo mingdoksan on·ataigen. Ulta ka·e kal·na gualpanabemo. Ian baita ong·genna. Joljol niangaibo. Iano 86 aro 36 aro mingsade ian 96 ong·gen mo. Ia. Da·ode ian ikode mingsasan ra·na nangaigen. Mingsa kal·aibo mo. Iakosan ra·aibo ne. Da·ode anga iano main important mansako kal·na nanggipako na·songna mesokatgen ne. Da·ode ianiko kal·on. Iako matchote aganchakna mo. Da·ode ianiko kal·on ulta ka·e kal·na guapanebo ne. Ian 36, 63 dake kal·bo aro 96, 69 aro 68, 86 dake kal·na gualpanamo. Iakoba serataibo ne. Ian main important mansako na·songna da·o mesokatgen ne. Da·ode ia angni on·atgipaoni mingsade mingsa kal·telgen ne. Da·ode badia maike kal·gen ne ian 2 aro 6 mo aro 0. Ia minggittam main important mansa ong·enga ne. Ia minggittaman main important ong·enga. Ia mingbri mo. Da·ode ianiko tarie kal·telaibo ne. Ia minggittamniko, sorry ne, ia mingbriniko tarie kal·bo ne. Ia mingbriniko tarie kal·bo. Da·ode ia ending de ia 2 ga·akenga, 2. 2 aro da·ode house de 6 aro baita ga·akengana? Iano 0 ga·akenga mo. 6 aro 0. Da·ode ending de ian. Da·ode house-ko na·songna on·atna mo. House dara iano 6 aro 0 ga·akenga. Ending de baita ga·akengana? Ending de iano 3 aro 2 ga·akenga ne. Da·ode ianiko na·song cross ka·e kal·naba man·aigen ne. Iade 63, 36 de angni da·si kal·na on·gipa donga. Ianiko sorry ne, tarina nangjawa mo. Da·ode iakosan 32, 23 dakeba kal·bo ba 02, iaba donga mo house aro ending-o. Ia 06, 60 dakeba kal·na man·gen, indakeba tariatna man·gen mo. Indakemina da·alni video de iarangsan ripengrang. Nisoenggipa sakantikon chakchike nianina, pilakkon mitela, pilaknan. Bye bye.